شغودروما حوا أبزا كورجا أربش شرح راك حمامزها أش من شرش كورمت إنه قرطسوي إنه يشتنوقي جرجي место يقا مزاس خايزوش أرشكوا خربشواش يبادروم في أربشكوا إذا يقا مزاس يخادروش تا يخب خنصوش أرشكوا يبشر تقي ودر تقي شكوا يتصحي بزيو تصحي دنا يموا وربشرا تقي وبشكوا كحم أش كن شوكا حش كن شوكا نيلي تسوي ريلي تسويشا نيلاجي درجة رما برشور تكرما حاج حمامز إيه ويا ناقن действительно قطرة تخي حركش رتخي يس حراتش رتخي يرح رتخي أوس نادبس سراز أسنالجا موز زمحازج دقيقة вески адыглан вески ругап хетери ус يقطرة تخي رحنا баса ажагяла мархан вески адыглит как председатель общественной организации Апсвара и Асаззан и узыгацу шмарепш узаштуха шмархан. Конечно, и сзыгацу советского стужсван. И уз садалхан салаген. А кад сразцан вески, а кад вески рцердыртари уз вески ругапхи назим безинла ясызжитен иман уз втахуй иман дыны да Асаззан сбыш тазеш ясвет. وسز كوكي ياسحت أباسا حواقز ريبش يبدرم قاعترا تخيسحن أبزكوا خايزوش يخنقلوش خبابوش خب قنصش أو فيسكي خاجي نبن سرعي زنلا دادقلان الله حديزرز خد تلسر النازم بيشتا دادقلان يحوازجي ويقوب أري وسيها داجي أخ زغري يالززاش إيها яласцуши даже с гепшашами вот ютаху я сахаша вес хасцушти а жогяла на зимбе дана яшаге яшатсри яра жагин ярги дадган я профессиональный строитель назир дадглан ярги ютакызи вес узагасцушти на зимбе полностью ишушт ахчаква полностью финансировать хезушт а са вес засырглушти он чаду дахит они гериги а вес шагахит Главаги Кужев Ануар полностью поддержать Хейдзе, документ полностью оситан, разрешение на строительство. И все, Халаган. Халаган, действительно, Пшимазг, 2020 год Пшимазг, Халанхан, 21 год Гиари, Синтаги уже Пшимазг, ну, в общем, где-то 7-8 месяцев Халанхан. Иш сава сиш издуру аджра, хунчун аджра дзита гылан, а вы адына апшавчала чаваги, адына атоба читги, دنا يتشخ دواء وسدوق شرشة دا أجزاء خاتسوجي خي زمعش بسختو حواش دواء جب عشرتز. شرد بزي نخرب زي دنا يلا حلا دنا خرب. أشكون شكوا أري أو عيش شكوا أو قيدان كوا دخشوكا ورا دنا جغافاري مراتي خبيب رسيمي أو تحزين مشكلة полностью دنا حزغارزي. أخي زماني проект круг. А вот действительно ус дуб на самом деле сажги гвизажи душам. А на их стороне, а и круг полностью ариквар дзихая и дана ялана кадеви. Вот, а вы на зимби яхаги ясхана баса сван ари круг газаразеха, ари ус короче ус духу штарисван. Яргия хабар гимбети, я вашти без разговора ревески чц хахсушти адана адзих амя. И ари полностью хаюши. Так что ахус шахамгурван шазым пацанихан. И все уцахвала халаган зинла. Арелаги хошепа алаги читк читк ах дана ахва и чахратахан обязательно. Ну и решарзеха. А у яхаги вес яхван ингун харуя дадгалт вес бзибихан и шалан хадавайхан. Яргибзит захад. Яргибзит захад, да, действительно почти 5000 тонн гилта галтова. 5000 тонн граверги, шацу песок, яхаги вес, действительно бзит заша халан хадава. Варги убад яуд гал дабар дисеги мскхерхуш экспертку яхаги махад гал нариш кашпана гаряч пшзаре бзия аречпа дана ишпашу хаги хаги хархна выкраснодар атц тагенла герла атц козмайрхун ау шабж змагир вабхад. Амш дана к 9 мая Дню Победы яқхтрахтахановый. Яқхран ахтахыз, а вы действительно 20-й год дагун яқхран ахтахыз. Ира а вы амш куаншановый дана
пандемия и حقوقهم أو سكشك уже حزبشن практически حزبشن но أو قن за время حمن تحقي بزيا شيء راح تاخد أو السنة جي خي راح تان электричество كلاعن زق كلاعي там что كشارتا كوجي خي بيس راح تزيا سудейс كوجي راح تزيا но уже جي بزيا راح تانوا نبدو أقنع حزلوش نبدو да نبدو خي أو أنا زواج دوزي ويقنع حزا خذ كوجي يقنع حلحشوا что أو на самом деле уже заявхана я зангик кнахам за пшдук хва абазах что أو пшдук кнахам 6 на 4 метра абазабрак وين نشتح حبز شازدرا أبراق نيبو يقواش ناقش جاوما إيش سوالا زما بوس أبزيزداك شرشاد أري يعيق وزجر وبخاد يجي شزدر ويعوز قجلون أرا حيلا واش ما يعوز قجلون جو مالكا شتا أراك حرشلا واش ما حشقع يبقى حرس واش ما بوس عوز قجلون شزدروا أوي الله زرز вопрос засута зги أوي شرد رخز خوجي إسحارس تخيسا شرد الجي действительно от начала вот قوالا гашет خونза шардовис скрайт вообще и гулаги псылаги из заслан телефонлаги и саззалун сналагавец уз акабарткоги адж Москва давата до нас нальчик явана майкоп явана практически через день заслунча и саззалун кара шискраб иштахузиби дана что зарема хутин أو модельер швея модельер خبرك حزقالتي خبرت براق أبخاز и أبازكوا برق قالتي لرا لزخن أويجي اشتخ أوي دنا أمشجو يقنع عن اشتاق أرشكورش كوجي أنا يقول فيس أبسوا دنا شركة داتشا نوع قادي كوا أو قوا حجتا حرسبوبليكا أبخاز أو أبخاز ما رب خجلان راسيا براق شتا وديس شزاتش بعد وجي نال زواتا شتا ويبخلو وجي يسمشويكو حكتشا бизнесмены جاويقازي أجي могим هاد любой وصل واحد قلا весу загасу штрихен أجي даже يرجيش سازم هجاش شتا أكتشا كو ناردرت أنا كتكو вес уже инрахя أكتشا كو نخت вес инрахя вес أبار أديسي то вес собрание في غحزان يرتحردر بصربش وس مغحزو يعني بشن вес يكبرغن زنلا вес يحز أقولد вес يحز أو действительно أري إподром муса чайчапа и يدنقلن شتا حدنقلن и вес як харшаз схазык сакизыказу шумаз занги ауи ус ауи абазаусн абазуку вес харзеуи إيش سوالا республика وسخة ари да шта са единственная ауи ядуксаз ауи идея анахи вес полностью абазакун уразаз ауи полностью زبوز خواز شتا زبز خاز вески аваялан вот ярдына штарзе ругга псы вес игарзера рипшзара вес гарзе оза мурати хичкун шабинизса инизсан ярха баса аясак зынла ебурген يرزق даже الله درزق يرجدان что возмурат кидан يرجد دغان شتا دحس خرن أو بوكس شغله أود يخدي посодействовать хизан я харт أو подром атырган головной подром иги авамш я хартан الله درزق вес еган абазарионги гужев русланги бзи дахас хран أو ачкунши найзар и найза вес любой вопрос лаги полностью زمان أرشارن خافشجي ورد سحوشجي حكوشجي زمعلا أوي даже учеза даже схюй даже ихз اسم حرازوха даже схюй потому что ачкун что когда радарис заслан какие мурик أوي ансамбль из моя яра дасен лека репш вс исани давайте соснайпше вес эксершабари культура вопрос без разговоров дара вес أو вес жбаза культурный حكواز أشكواز حكواز ودرا вес جاجي حجيمه دara يعين دara вес خرزيوي